Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih. Arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. U'idduha liliqa'i zukhra. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arfa'ul bariyati qadara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd. Yang ulun hormati dan ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh dan tausiah pada subuh hari ini. Alhamdulillah, kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada kita bersama, sehingga dapatlah pada subuh hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, di tempat yang mulia ini, dalam rangka yaitu meneruskan tausiah subuh. Kemudian salawat dan salam mudah-mudahan tidak henti-hentinya selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para tabi'in dan para tabi'at tabi'in ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan Nabi pun bersabda, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairud dunya wal akhirah ma'al ilmi wa syarafud dunya wal akhirah ma'al ilmi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aidan, al-afiyatu ala asyrati awjahin, khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Fa ammal lati fid dunya al-ilmu wal ibadatu war rizqu minal halali was sabru ala syiddah wasyukru ala ni'mah. Wa ammal lati fil akhirah fa innahu ya'tihi malakul maut bir rahmati wal lutfi la yurawwi'uhu munkar wa nakir fil qabri yakunu aminan fil faza'il akbar tumha sayi'atuhu wa tuqbalu hasanatuhu yamurru ala siratikal barqil lami' fa yadkhulul jannata fis salamah. Hadirin rahimakumullah, subuh pada hari ini terdahulu ulun membicarakan masalah tafakur. Padahal tafakur itu hanya ulun bicarakan semalam hanya 2. Tapi hari ini ulun membicarakan apa-apa yang kita inginkan, yaitu kita sudah menginginkan seperti tercantum dalam doa kita tiap hari, yaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu adalah cita-cita kita, kehendak kita, yaitu hidup di dunia selamat dan hidup di akhirat pun selamat. Ini tiap hari di dalam ibadah manapun kita tidak kelupaan, tidak ketinggalan, yaitu menyebutkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di dalam
umrah pun yang putaran di akhir putaran itu tercantum juga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini adalah doa kita, harapan kita, kehendak kita. Ini adalah seperti mana dicantumkan dalam hadis juga ada disebutkan, ujar Nabi, al-afiyatu ala asyrati aujahin, yaitu kesejahteraan nang kesenangan itu adalah didapat 10 macam. Kita hendak mencari kesenangan, kita harus melalui yaitu 10 macam. Ujar Nabi, khamsatun fid dunya, 5 macam adalah di dalam dunia, wa khamsatun fil akhirah, dan 5 macam adalah di akhirat nanti. Kemudian hadis berikutnya, fa ammal lati fid dunya, adapun nang 5 macam untuk mencapai kesenangan di dalam dunia itu. Napa amal lati fid dunya? Untuk mencapai kesenangan di dunia, pertama itu al ilmu, kata Nabi. Kalau hendak senang di dunia, nyaman di dunia, pertama ujian Nabi kita yaitu al ilmu. Karena ilmu itu disebutkan dalam hadis, ujar Nabi, khairud dunya wal akhirah mal ilmi. Sebaik-baik dunia itu dan akhirat itu ma'al ilmi, beserta ilmu. Wa syarafud dunya wal akhirah ma'al ilmi, dan mulianya dunia, baiknya dunia adalah beserta baiknya dunia dan baiknya akhirat itu adalah beserta ilmu. Jadi semuanya nang kita gawi itu hendaknya dengan ilmu. Makanya Nabi juga ada menyebutkan, man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Siapa yang menghendaki dunia itu baik, bagus, sukses, mal ilmi. Man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi. Siapa menghendaki dunia itu bagus, dengan ilmu. Wa man aradal akhirata fa'alaihi bil ilmi. Siapa menghendaki akhirat itu baik, bagus, ma'al ilmu, beserta ilmu. Wa man aradahuma, siapa menghendaki dunia baik, akhirat baik, adalah wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa menghendaki dunia baik, akhirat baik, kedua-duanya itu dengan ilmu. Jadi kita hidup di dunia ini kalau hendak bagus, baik dengan ilmu. Baik dimanapun kita, profesi apapun kita, baik pedagang, hendak baik, mengetahui tentang ilmu boyong. Dikaji dahulu ilmu berdagang. Siapa-siapa yang hendak baik, yaitu tentang ibadahnya, pelajari ilmu tentang ibadah. Siapa-siapa yang menghendaki, yaitu nang pernikahannya bagus, yaitu dalam rumah tangga, dapat dengan ilmu. Ini indah gancara benar, yaitu masalah munakahat. Hendaknya ini ulun salimpang akan sedikit di masalah munakahat, karena banyak dibicarakan orang di kampung-kampung kan di kita masalah munakahat. Hendaknya kita tahu juga tentang ilmu munakahat ini. Ini ada berita isuknya nih di kampung, bahwasanya talak 3 boleh berkumpul jar. Talak 3 boleh berkumpul. Padahal di dalam agama kada boleh. Di dalam agama
kada boleh talak 3 itu berkumpul. Nang baik nang berturut-turut ataupun dengan yaitu dengan napa jerurang sekaligus. Amun hendak jua berkumpul, mau tiap mau nang bini dahulu belaki, habis idah belaki, nang imbah belaki disaraknya oleh nang laki nang dudi, kemudian habis idah hanyar kawa berkumpul pulang berbulik ke nang asa, tapi melalui nikah biasa tanah. Nikah biasa pulang. Jadi amunnya kada demikian kada boleh. Orang membedahkan Cina buta aja. Nah, Cina buta tu kada ada aja dalam kitab. Cina buta tu hanya istilah orang kita saja. Dalam kitab tu disebutkan bahwasanya apabila orang talak 3 kada boleh lagi berkumpul dan kada boleh rujuk, yaitu bakas bininya belaki dahulu kemudian hanya kawa bebulikan. Ni kenapa dipadahkan orang itu Cina buta? Padahal ada di dalam kitab tu Cina buta bujur aja. Cuma istilah kita karena nama mempraktikkan aja Cina buta dahulu ada. Cina nang buta. Jadi sampai wah ini Cina buta orang menyambat akhirnya. Nah. Ada juga masalah talak nih nampak hanyar nih. Kemudian talak bicara. Talak itu kayak apa? Kada bersaksian bicara. Talak itu boleh kada bersaksi. Kada bersaksian jatuh itu bila talak itu. Talak kada bersaksian. Nya ada nang datang kayak apa aja laki ulun hendak sudah menalak, lawas sudah. Nah cuma kada saksinya kakan-kakan aja. Tetap jerulun jatuh itu. Nah talak ni kada kawa dimamainakan, kada kawa digagayakan dan kada kawa dimamainakan itu. Nah lain halnya amun kada mengucapkan talak, maka bila talak sharih itu kada kawa dihamalakan ke lain lagi. Ini amun nang lain nang mirip bacaannya dia itu ada pang pernah terjadi waktu ulun tugas di Haruyan. Orang ni berkelahi berdua laki bini, imba berkelahi maka nang bini ni pamamayan benar, pamamayan benar. Jadi nang laki menghindari sekira jangan ampih bermamai, napa diucapakan siden, ayo jasiden ikam kusalak jasiden, kusalak jasiden. Hendak mampihi daripada bini bermamai nyepamamayan. Jadi bano bibinian tu akibat bibinian juga nang diucapkan orang talak itu. Kenapa? Karena banyak nang hendak bermamai. Jadi nang laki hendak mampihi bini bermamai, napa siden? Sekira mirip je siden ni hawan talak, ikam salak je siden. Imbah disalak siden tadi turun siden. Ni waktu ulun tugas di Haruyan sampai beluai mengaduk ke pangulo bibiniannya, nang bini mengaduk pangulo aja. Zaman bahari ada pangulo. Ulun ditalak oleh laki ulun. Di mapa aja ujar laki ikam ku talak ujar. Dia itu buhabar ke pangulo. Ikam ku talak ujar. Nah jatuh aja pangulo nih. Kada boleh lagi ikam berkumpul. Bulik siden. Manamui nalaki siden. Ujar pangulo aja siden. Kada boleh lagi kita berkumpul karena pian menalak di ulun. Kureheng siden. Nang laki kureheng. Di kiau sidin nang laki pulang oleh pangulo. Imbah di kiau bujur aja sidin udah datang ke rumah. Bujurkah ikam menalak bini? Kada aja sidin. Kada aja bini ikam tadi aja datang hanya belepur karena dia kau bahwa ikam menalak bini. Kada aja sidin. Bah karasan. Kada tu bang aja sidin. Nah jadi imbah itu kenapa ujar sidin mate ujar bini ikam menalak bini kada pengulai ujar. Jadi ulun boleh aja berkumpulan bini ujar. Nah ujar pengulo nih napa nih mati kayak nih
ditamuakan sidin berdua laki bini. Jadi di rumah Pangulo. Jadi imbah dikumpulakan lakonnya ujar Pangulo ikam ni betalakan berdua nih. Kada Pangulo aja nang laki, kada aja nang bini. Pian menalak diulon, kada aja si ujar Pangulo. Apa ujar nang laki? Ikam itu hanya kusalak ku jesiden. Ikam kusalak ku jesiden. Dinto aja sih bujur aku dinto buucap kusalak dinto aja jesiden. Nah mendinto aja Pangulo ikam menyalak bini itu kada jatuh telok. Ini ada kejadian dulu pada ulun waktu tugas di Haruyan. Lagi ada Pangulo. Jadi pendengar nang bini rupanya talak. Ya dia menggagasah pada ikam kusalak aja sidin. Kenapa sidin hanya cuma menghindari bini nang pamamayan bemamai bihimat, jadi maampihi di mapa. Nah jadi bibiniana jangan terlalu bemamai benar juga lawan laki ini tuh bemamai ini rancak benar sudah nang kayak itu kejadian sampai hendak minta talak aku aja sidin talak 1000. Nah, talak 1000 aja sidin aja nabi ini. Jadi sidin karena sudah di warung ucapan itu supan sidin, padahal asal mulanya di rumah kalahinya. Imbak kalahi di rumah sidin hendak mendemayakan bini jangan ampih bemamai, turun sidin berenayan di dapur sidin nang bini bemamai nang laki di luar. Cop tuh keluar ke warung sidin. Jadi rupanya bemamai kadada napa pantulannya kadada, sanggakannya kadada. Nah di mamai lakinya kadada. Asa kalah benar kalau sidin. Tahun ini ke warung aja nabi ini. Cari sidin ke warung. Sampai ke warung masih aja pas ada sidin ginom. Di mamai sidin di warung pulang. Orang banyak tak kurehinganai orang bini bemamai. Berdiri sidin, berdiri. Ayo ikam hendak talak berapa aja sidin? Hendak talak 1000 aja sidin. Talak ikam aja sidin, talak 1000. Pernah terjadi itu. Akhirnya apa? Kusuk-kusuran berdua. Maka bila betalakan talak nang 3 ini kusuk-kusuran ujar urang napa beher itu? Kehantuan. Nah, behentuk aja sidin talak 3 ini tak. Itu beheri itu. Kaito menyambat. Nah akhirnya kusuk-kusuran hendak ada sampai seminggu, paling ada ya kurang lebih 5 harian lah. Nah datangan ke kantor KUA hendak berkumpul. Maka bila talak 3 kada boleh lagi berkumpul kecuali bini pulang belaki lawan nang dudi nih, belaki lawan orang lain. Nah belakinya tu pun kada belaki nang akad nikah aja kada. Belakinya itu bujur-bujur belaki dan kada berjanji umpamanya kita 2 hari aja lah kada kawa itu bila aku kawin nandikam 2 hari aja lah kada kawa nang kaya itu harus bujur-bujur seperti orang nikah biasa. Dan nikah biasa tuh habis idah juga, makanya cukup syarat tuh habis idah hanya kawin dahulu awan diurang. Nah kawin nang diurang itu harus juga dipakai kada bukan nang akad nikahnya aja kada, harus dipakai oleh nang laki dudi itu harus memakai. Mau ya biniku kayak apa dipakai orang kada kawa. Harus dipakai itu. Dan memakainya itu nih kalau pang umpamanya nang bibiniannya aku kada hendak berhimat juga lawan laki dudi ini nya asa sayang benar lawan nang tadahulu. Napa pokoknya aku udah memasang, aku begagah pangjar. Nah bila nito tuh memakai nang laki itu kada hilang khasapah uji kita ada kalau khasapah tuh uji kita tupi wajahnya tuh nah. Tupi wajahnya ampun lalakian tuh kada hilang, kada tinggalan, kada boleh tuh. Jadi hilang makan itu. Nah, jadi hati-hati benar amun bini kada hendak dipakai orang sawat. Nah, jadi kembali kita kepada pembicaraan. Jadi segala sesuatu itu kalau hendak nang
nyaman, kesejahteraannya dan suksesnya itu adalah dengan ilmu. Dengan ilmu kita ini jangan apa aja, jangan hendak kada dengan ilmu, dan jangan ilmu tuturutan. Nabi pun pernah mengatakan, ujar Nabi, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nang apa haja, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, apa haja nang kita amalkan bighairi ilmin, dengan tiada ilmu, a'maluhu, amalnya, mardudatun, ditolak, la tuqbalu, kada diterima. An mardud ditolak, la tuqbalu dijelaskan pulang, la tuqbalu kada diterima. Amal kita nang kada dengan ilmu, kada ujar kita tuh napa tuturutan di mapa orang kayak itu juga aku kayaknya. Ini aman patabrani sabda masalah tuturutan nih rami benar kisahnya, sembahyang tuturutan itu nang tinjak meninjak itu sampai ke jadi ulun kada usah berkisah itu kepanjangan karena kita waktu terbatasnya. Nah, jadi jangan sampai tuturutan di mana aja tak ibadah nang mana aja, jangan ada nang tuturutan, harus dengan ilmu. Seperti kita menyembahyangkan mayat nih. Nah, fardu kifayah jangan sampai ada tuturutan juga, harus dengan ilmu juga. Kenapa? Sembahyang fardu kifayah lapah benar menunggalakan manusianya, hendak bertakbir udah imam masih aja di luaran, lapah benar mengumpulkan diucapi ha pulang, ayolah kasih nah berkumpulan, kada hira-hiran. Hendaknya bila imam sudah berdiri menghadap mayat, hendak takbiratul ihram, siap udah kita di belakang. Ini kada tuh dikiawi dahulu. Nah, jadi maka pulang bila dikiawi salah nama ngiau pulang. Baluh menyalahkan, oh mau aja bilang inya ampun, bilang suara inya nang bersuara. Padahal hendak membagusakan ninya, hendak membaikakan. Ayo beberapa ayo besap, masih aja kada mau besap. Nah, jadi ilmu, semuanya ilmu, semuanya amal dengan ilmu. Kenapa? Seperti kita mengerjakan mayat itu, maka mayat ini ada nang syahid, mati syahid, ada nang mati biasa. Maka di dalam kitab ulun di hati itu kita melaksanakan ini, orang nang mati itu, ada nang syahid itu, syahid dunia dan akhirat. Ada nang syahid dunia aja, ada nang syahid akhirat. Nang syahid dunia akhirat itu, ujar kita syahid dunia akhirat adalah orang yang berperang di jalan Allah untuk membela agama Allah. Itu adalah syahid akhirat. Kemudian syahid dunia dan akhirat. Kemudian syahid dunia, orang yang berperang membela agama Allah, orang yang berperang melawani orang kafir, tapi inya tu menghendaki harta ganimahnya, harta rampasannya, itu syahid dunia. Nah, syahid dunia dan akhirat ataupun syahid dunia itu adalah dikerjakan hanya kada disembahyangakan, dibungkus kemudian ditanam. Itu aja kewajiban kita. Kewajiban yang hidup dibungkus. Nah, dibungkus kemudian ditanam. Dimandii kada, disembahyangakan kada. Itu baik syahid dunia dan akhir ataupun syahid dunia. Orang berperang di jalan Allah, syahid dunia itu
tapi memerangi kafir, tapi niatnya adalah tujuannya untuk mendapatkan harta ghanimah, itu adalah syahid dunia. Nah, kedua-duanya itu adalah apabila inya meninggal dunia kada disembahyangkan, kada dimandii, dan hanya dibungkus dan dikuburakan. Amun inya syahid nang syahid nang kada syahid, seperti kita kewajiban 4 macam: memandii, mengapani, menyembahyangkan, dan menguburakan. Nah, menguburakan itu kuburnya di dalam kitab disebutkan di dalam kitab itu adalah dalamnya, yaitu sekira-kira jangan keluar bau dan jangan sampai dibongkar oleh binatang dalamnya. Tapi yang disunatkan yaitu kubur itu dalamnya sepaninggi kita manusia, kemudian ada tambah sahasta lagi, jadi liwat pada kita berdiri, sepandiri kita ada sahasta, itu nang disunatkan. Nah, ada juga kita masih kadang-kadang ingat setumbang manusia aja, tapi kalau setumbang manusia itu ada juga bau, dan juga kada pacang dibongkar oleh binatang. Aman ada di tengah hutan, pacang dibongkar binatang harus dalam itu. Nah, kemudian kayak apa nih? Kayak kalau orang keguguran kebiasaannya kayak apa nih Hajar melaksanakan orang keguguran? Kalau orang keguguran itu, kalau anaknya itu kurang daripada 6 bulan, itu ada berbentuk manusia, sudah berbentuk manusia, nah bertangan, tapi kebiasaannya tuh kalau sebelum 6 bulan belum berdiri hajar orang, tapi masih sudah berbentuk nih manusia, ya cuma bergampir-gampir seperti jarinya ini rapid masih, tapi masih sudah berbentuk jari. Kemudian tangannya ada sudah berbentuk tangan. Nah, itu dikerjakan adalah dengan dikapan dan dikuburakan, dibungkus, kada wajib dimandii, kada disembahyangkan, kada. Nah, amun inya kaina kurang daripada 6 bulan, tapi terdapat dalam 6 bulan itu tanda-tanda hidup, imbah lahir, nguak menangis. Nah, bila ada semacam itu, manusia kada sama. Bila ada imbah lahir, berbunyi ada, padahal kurang pada 6 bulan. Lahirnya itu kurang daripada 6 bulan, tapi setelah keluar ada tanda-tanda hidup, itu wajib seperti orang nang tua, yaitu dimandii, kemudian dikapan, disembahyangkan, dan dikuburakan. Kewajiban tetap 4 itu. Ada juga nang dikubur kada kurang daripada 6 bulan itu kada berbentuk lagi. Nah, nang kada berbentuk itu seperti misalnya masih daging aja, misalnya ada nang bulat aja, di mana Pak? Hanya dibungkus juga dan dikapan dan ditanam itu. Nah, itu aja kewajiban, kada disembahyangkan. Dimandi bang, kada juga itu. Nih kalau orang nang keguguran itu. Kembali kita kepada pembicaraan asal. Kalau hendak mendapat kesenangan, ujar Nabi, yaitu laksanakanlah 5 macam nang di dunia, 5 macam di akhirat. Nang pertama ilmu, tuntutlah ilmu ini. Maka ilmu ini fadilatnya kalau kita tuntut, man salaka tariqan ila ilmi salakallahu tariqan ila jannah, ya Nabi. Siapa-siapa yang
mau mendatangi kepada sumber ilmu atau ke majelis ilmu, salaqallahu bihi tariqan ila jannah, niscaya Allah memudahkan dia jalan ke surga. Amun hendak mudah jalan ke surga nang kada berhisapan kaina, yaitu rancaki kita menuntut ilmu itu. Kemudian yang kedua yaitu wal ibadatu, ujar Nabi. Untuk kebaikan dunia itu adalah untuk kebaikan dunia dan akhirat adalah yang kedua tu ibadah. Nah, ibadah ini semuanya ibadah. Nang mana saja, yaitu ibadah kita itu semuanya ibadah, pangkalnya yaitu pertama dengan ilmu, yang kedua dengan niat, yang ketiga sabar, yang keempat ikhlas. Nang mana saja ibadah itu empat macam itu, makanya hanya dapat nilaian kita. Pertama dengan ilmu, yang kedua adalah dengan niat. Makanya ujar Nabi, innamal a'malu binniyat, semuanya amal itu ujar Nabi dengan niat. Nang mana aja amal itu tiap kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah, kullu amrin jibalin la yubda'u fihi niat bahwa akta, putus itu. Nah, jadi napa aja kita hendaknya kita dengan niat. Niat itu hendaknya di hati. Makanya seperti di dalam kita masjid ini, jangan sampai kita sekira berlipat ganda kita amal apa pahalanya, adalah jangan sampai kelupaan kita niat i'tikaf dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahjaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Jangan sampai ketinggalan kita di masjid ini niat itu. Karena semuanya amal itu ujar Nabi dengan niat. Dan kemudian dengan sabar juga. Ibadah itu hendaknya sabar. Jadi kalau kita ada sabar, tentunya kita ngalih maka terlaksana tarawih aja lah. Di bulan Ramadan padahal dibicarakan sudah amal bulan Ramadan itu berlipat ganda. Baik maghfirah Allah luas, pahalanya ganal. Nah, kurang sabar napa? Malam pertama hibak dahulu kada kamuatan masjid, langgar kada muat. Hanyar sehari, kayak apa nih ujar? Kita harus menyumbi aman kayak ini ujar. Napa sehari itu? Nang per hari pertama hibak sampai keluar. Aman kayak ini jadi tambahi makanya. Nah, langgar diluasi makanya aman kayak ini jar. Tapi hari kedua sudah hilang sasap. Hari ketiga sasap pulang, 2 sap sudah hilangnya. Hari keempat, ketiga, 4, 5. Nah, beberapa sap tinggal lagi tarasnya aja. 2 sap waktu lagi tak tinggal. Ini kita di masjid resan tarawih nih. Ulun jangan ke belakang malam tadi. Ulun melihati nang Tuhannya 2 sap aja lagi. Semalam tuh 5 sap sampai ke tiang guru nih. Ada sampai ke belakang lagi. Banyak benar aja ulun orangnya. Hari pertama, hari kedua berkurang, sasap hilang, hari ketiga hilang. Malam tadi ulun melihat hingga 3 sap aja. Tuh sap nang paling belakang kenakan juga 2 sap nang Tuhannya hanya ruas lagi tertinggal. Nah, jadi kalau kada sabar kita dalam melaksanakan ibadah ini berat itu. Jadi perlu kita kesabaran itu. Nah, kada usah ulun membicarakan masalah sabar. Kemudian ibadah itu adalah nang keempatnya tu ikhlas. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah kada memandang rupa kamu, batang tubuh kamu, rupa kamu,
tapi Allah yang dipandang Allah Subhanahu wa taala hati kamu. Jadi hati itu ikhlas dalam beribadah. Namun ikhlas dalam ibadah kita sampai akhir Ramadan tetap turun tarawih sampai akhir itu. Amun bujur-bujur ikhlas, amun inya kada ikhlas, napa turunnya aku aja men kada turun tarawih supan aja nah. Jadi biar umpat nang pertama, kedua, ketiga, empat ada turun lagi. Kaina di akhir turun pulang sabut tunai aja. Nang awal akhir tunai aja. Nah, jadi ikhlas. Ikhlas ini pernah ulun utarakan sudah. Nah, terlibat ada. Ikhlas itu ulun sudah membicarakan pernah juga. Ikhlas itu adalah ada 3 tingkatan. Tingkatan pertama itu yaitu kita niat beribadah itu karena cinta lawan Allah Subhanahu wa taala, karena mengharapkan keridaan Allah itu. Itu ikhlas nang hibat itu nang pertama. Ikhlas nang kedua yaitu ikhlas kita itu yaitu untuk melaksanakan yaitu kewajiban. Jadi kita mengerjakan ibadah itu adalah karena menunaikan perintah Allah. Kita berniat melaksanakan yaitu adalah karena menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita hendaknya jangan sampai nang kedua nih, nang kawat dipakai. Kalau nang pertama tadi memang sulit. Orang nang arif billah itu nang kau andak seperti itu. Nah, kita nang kedua ini barang termasuk juga kita nang kedua ini adalah nang dikatakan ikhlas oleh Nabi itu. Jadi niat beribadah adalah untuk menunaikan perintah Allah. Aku hendak melaksanakan salat berjamaah karena perintah Allah. Aku hendak melaksanakan nang keperduan karena perintah Allah. Padahal di hujung sudahlah kita berniat lillahi ta'ala karena Allah aja. Tapi di hati karena Allah, tapi kada betul-betul niatnya adalah menjunjung perintah Allah. Jadi niat nang kedua ni kawa kita pakai sehari-hari. Dan nang ketiga ikhlas itu ulun singkat saja. Ikhlas nang ketiga itu adalah untuk mencari pahala. Nah, kita hendak melaksanakan ibadah adalah untuk mencari pahala, termasuk haji juga, tapi nilainya nang paling di bawah. Jadi nang di bawah itu masalah ibadah tinggalkan aja. Jadi andaklah niat kita dalam melaksanakan ibadah itu nang kedua tu barang. Nah, jadi kita itu kalau hendak mencapai kebaikan dunia dan akhirat itu adalah yang pertama tadi dengan ilmu, yang kedua dengan ibadah, yang ketiga warizqu minal halali, yaitu mencari rezeki nang halal. Nah, kira-kira kada kau lagi menerasakan karena sudah yaitu sampai waktunya nah. Nah, mudah-mudahan walaupun 2 macam tadi ulun membicarakan, mudah-mudahan kita ini selalu mendapatkan rahmat dari Allah, mendapatkan keridhaan Allah, sehingga kita dimasukkannya nantinya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin Allahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma a'udhana kama lamtanahu fardudhu ilaina inda ihtijina ilaih. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il 'amilin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa iftah lana abwabal ilmi wa zaina bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum